Oft á tíðum þarf maður að geta útbúið þynnta lausn úr sterkari lausn eins og er sett upp í þessu tiltekna dæmi. En það er spurt hve mikið af 5,0 mólin HCl-lausn þarf ég til að útbúa 2,0 lítra af 0,25 m HCl-lausn. Best er eins að finna þetta er að nýta okkur þynningarjöfnuna, þar sem að styrkur fyrir þynningu og rúmmál fyrir þynningu margfaldar saman verður að sama og styrkur eftir þynningu sinni rúmmál eftir þynningu. Styrkur fyrir þynningu er þá styrkurinn af HCl-lausninni, rúmmálið eftir þynningu er þetta hér og styrkur eftir þynningu er þá styrkurinn af HCl-lausninni sem við viljum fá. Þannig ég þarf að finna rúmmálið fyrir þynningu, þess að rúmmálið af HCl-lausninni sem ég ætla að nýta mér. Sníi þessar jöfnu einfaldlega bara þennan máta, þar sem að styrkur 2 sinnum rúmmál 2 deilt með styrk 1 og styrkur 2 sagði ég að væri 0,25 mólin. Rúmmál 2 er þá 2,0 lítrar og styrkur 1 er þá 5,0 m. Margfalda þetta tvennt saman og fæ út úr því 0,10 lítra. Sem þýðir að til þess að útbúa 2 lítra af 0,25 m HCl-lausn þá þarf ég að taka 0,1 lítra af þessari 5,0 m lausn og þynna hana upp í 2 lítra með vatni. Ég get líka nota þessu jöfnu til að finna styrk á lausn sem hefur þynnt með einhver tilteknu magni af vatni eins og sést í þessu hérna dæmi. Jafnan er þá eins og áðan C1 sinnum af 1 er jöfn á C2 sinnum af 2, en í þessu tilfelli þá veit ég rúmmálið fyrir og eftir þynningu, ég veit styrkin fyrir þynningu, mér vantar styrkin eftir þynningu. Og ég sníði það þannig að C2 er það jöfn á C1 sinnum af 1 deilt með af 2. Í þessu dæmi þá er þetta hér C1 styrkur fyrir þynningu, þetta er rúmmálið fyrir þynningu og þetta pluss þetta hér er rúmmálið eftir þynningu. Þannig að segi ég hér 0,25 sinnum 0,5 sem er rúmmálið deilt með 2,5 sem er rúmmálið af upphaflegu lausninni pluss vatnið sem var bætt við, þessi heildarrúmmálið, og reikna þetta út og fæ út úr því 0,05 m.